nna, hkyen lajang ai hte, anhte shachyam nga mu ai. Shawng nnan Chyum laika langai hti nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 95, kaji 1 kaw na 2. Wa Madu, Yehowa hpe garu u ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara daw jau ga. Chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangoi ga hte shi hpe kabu gara daw jau ga. Nye a myit masin e Yehowa hpe shaka nga mu. Nye a kraw lawang mahkra e shi a chyoi pra ai mying ningsang hpe shaka nga mu. Anhte kabu gara hte Madu hpang de matut na nawku daw jau sit shang sa wa ga. Anhte kalang mi bai, anhte a shani shagu a asak hkrung hkawm sa ai lam hta, Chyoi pra Wenyi anhte hpe up bau ya na matu, Chyoi pra Wenyi anhte hpe nang woi ya na matu, matut nna anhte n-gup n-gau shagu hte, matut nna shabawn kungdawn sa wa ga. Matun na anhte hpe asak hkrung ai mungga hte anhte hpe ginlen ya na rai nga ai, Sara kaba Jang Baja Tu Shan hpe Yesu Hkristu mying ningsang hpe saw shaga dat nngai law. Yawng ngwi pyaw nga mu ga law. Gai, dai ni chyoi pra ban sa laman shani, gai, ba sai, bat langai kaw na ya laman, dai kaw wa du, rai ting hta e, Rau sha nawku daw jau ai hta, Karai Kasang mungga hkaw mi hkaw na i, dai ni anhte ji wa ni a magam ngu hpe mung galang ai bai anhte, teng kadun mi hta, kadun mi sha, lu myit na re ai, ji wa ni a magam grai law ai, dai kaw e, ateng kadun mi hta, kadun mi sha anhte jaw myit na matu, yawng hpe saw shaga ai re ai. Karai Kasang gaw hpan da ai shaloi e, mungkan ga hpe alak mi hpan ai hpe mu ai. Mungkan ga hpe shatsawm jahtap da ai gaw shing ra re ai. Mungkan hpe shatsawm ai. Mungkan hta Karai Kasang hpan da grai nga ai, shagan law law nga ai, shata nga ai, jan nga ai. Dai ni yawng hta laklai ai hku na, mungkan ga hpe shadan shadawng ai gaw, Karai Kasang shing ra hpe hpan da ai. Hka shi, bum, maling mala, dai majaw gaw, mungkan ga gaw laklai taw nga ai. Shinggyim masha ni nga na matu mung mai byin taw nga ai. Ya Jupiter law, da Venus law, hpa ni a mana maka nga ai. Dai ni hta laklai shangun ai gaw, mungkan hpe gaw shing ra re ai. Ndai gaw grai ahkyak ai lam langai mi re ai. Ya anhte moi n na yu ai, ngai kaji ya mung n na yu ai. Ya mani mana sha na yu ai lam ni, nanhte hte rau na yu ai lam ni grai law ai. Dai gaw hpa baw ta? Nargis, alau, tsunami, hkrit kajawng na zawn nga ai. Dai ni anhte a mungdan kata shinggan kana hta e, nna maka tsin-yam grai law wa ai. Rai tim, shinggyim masha ni gaw hpa baw tsun taw nga ta ngu yang, dai hpe gaw, Myen hku gaw, သဘာဝဘေးဒဏ် nga tsun nga i, natural disaster i, သဘာဝဘေးဒဏ် nga na tsun nga ma ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hku hte, dai ni ecology hpe yu taw nga ai ni a tsun taw nga ai hpe e gumhpawn dat ai shaloi gaw, natural disaster hta, သဘာဝဘေးဒဏ် hta, shing ra tsin-yam hta, masha galaw ai tsin-yam grau law ai. Masha galaw ai tsin-yam grau law ai. Hpa baw ta? Mungkan kaw na Karai Kasang n nga n mai hpan tawn da ai, mungkan ga hpe shatsawm da ai, makawp da ai, i, shing ra ni jahten kau ai. Dai majaw, maw ya mung hpa kan mana maka maw ru ru ai, mana maka ka kau, hpa majaw, shing ra yawng hten mat sai, yawng hten mat sai. Jinghpaw mung shawng de dai hku n re ai, ya yawng hten mat sai. Dai majaw gaw, jahkring hkring hkra kaba ai, flood hkrai hkrai. Anhte Jinghpaw mung de krin mat na, anhte Jinghpaw ni hkrai hkam sha ga ngu, dai mung n rai sai yaw. Moi ning, Magwi, htaw, Bagu makau kaw hka kaba wa, mau ai, gara kaw na hka kaba wa kun pyi n chye. Ning re, ndai gaw hpa baw ta, shing ra hten mat wa ai majaw, mungkan gaw n hting n htang byin wa ai, shing ra hten mat wa ai. Dai mi ai tsun sai, ecology, ecology ni mana maka ndai hpe e htawng madun sai mungkan hpe, ozone baw wa nga ai, n mai wa nga ai. I, mungkan ga hta hpun maling ni ndai daram nga yang she, shinggyim masha ni matu law ai, n mai byin wa nga ai. Kran tik tik, kran tik tik. I, Anhte Jinghpaw mung gaw mana makau tsawm htap ai ya krin mat wa sai. Dai majaw gaw, Jinghpaw mung hpe Karai Kasang hpan da ai gaw, Japan hta grau hkrak ai. Hpa majaw, Japan gaw ya anhte yinam tanau n nga. Kaja wa she, Japan mungdan gaw, moi na zawn galu kaba ai hpe n gaw gap da moi na ni, mana maka shakut na n gaw gap da lu rai yang, she hkai lu hkai sha ga nga yang, Japan mung gaw yak ai yaw. Yak ai. Jinghpaw mung gaw n yak ai. Myen mung naw yak na, Myen mung ting hta Jinghpaw mung gaw kaja hpa majaw, June, July, August, September yinam ta mali tup re. October, November, December, January, ginhkyung ta tup re. February, March, April, May, mali, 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 mana maka tsawm hkra daw da ya, laksan galaw da ya, ya dai pyi hten wa nga, hpa majaw, masha galaw ai tsinyam re, လူလုပ်ဘေးဒဏ် she re, သဘာဝဘေးဒဏ် nau n re, anhte gaw သဘာဝဘေးဒဏ် shatup nga ai, n re ai, n re. Dai hte ginrun nna, anhte dai ni shinggyim masha tai taw nga, Karai Kasang hpan da ai. Anhte shinggyim masha tai taw nga ai, masha langai mi nga taw sai, rai jang gaw, anhte shaga ten hta, ndai masha gaw hpa baw masha rai ta? Japan masha i, American masha i, Africa masha i, hpa baw masha, Jinghpaw i, Myen i, ndai. Dai hku nga yang gaw, ndai masha ni hpe Jinghpaw re ai, Myen re ai, kaning re ai, hpa baw re ai, gara hku chye na? Masha hpe kaga amyu hta masha langai mi hpe, tinang hte n seng ai kaga amyu hta laklai na shadan shadawng lu ai gaw hpa baw ta? Htunghking re. Htunghking re. Htunghking ga, htunghking laika, htunghking a pu hpun sumraw a lam, htunghking a ga manawt, ndai re. Ya dai ni anhte hta e shai wa ai lam ni nga wa ai. Htunghking gaw n ahkyak ai, htunghking gaw nat re ai, ndai hku i, dai amyu myu tsun wa garai nga. Rai timung, mungkan hta e, amyu ngu ai nga ai hpe Karai Kasang hpan da ai. Ndai amyu gaw n mai mat ai, n mai garan ai, n mai garan ai. Ga shadawn, ga shadawn, anhte Jinghpaw ni ya grai bra na nga. Nang Africa mungdan de e shaning 100 ning sai n kayau wa nga u. Na shan gaw chyang yang chyang wa na re. Rai timung, na a kara gaw maji na n kap wa ai, prat tup n kap ai. Nang Negro n re, nang shan chyang masha n re, n kap ai. N kap ai. Kara dai hku n byin ai. Shaning 200 ni nga u, n byin ai. Htung n nga. Nang Afghanistan hkan wa nga u. Shaning 200 ni nga u. Anhte amyu tasha dinghku de na generation by generation nga mat wa u. Nang n bap n byin wa ai. Kara hku n byin ai nang. Punjabi ni Jinghpaw mung hta gade ni mung nga u, n bap n mat ai. Htung nga ai gaw, htung nga ai gaw, kara chyawm gaw yawng mai madat ai, rai tim ndai wa, n mai nga n ta wa? Punjabi n re, n mai masu nga ai gaw, pahtyani shagu gade ahkut hkut, ahkut ai hkang pyi naw nga ai. Hkum masu. Na America ga nga u, shaning 200 ning nga u. Anhte amyu sha hkring hku de na nga u. Na ladi n galu wa ai. Prat tup n galu ai. Htung n nga ai. Dai hpe amyu ngu re. Dai amyu re. Nang Japan ga nga u. Japan myi hte na myi n bung ai. N bung ai. Ngai gara mi mu gawng gaw e nye ma kaji jan a, arai ma bung ning galaw nga na kanu n rau na ngai sa la nga ngai sa yang e. Mu gawng la wa ga kaw na nye a ndai ja lahkawng re ai manang langai nga, Jinghpaw re ai. La wa ga hpe gaw Jinghpaw hku gaw masha pru shang gawn hkang dap da yaw. Gade hkrak ai. Na hkawng lang n tsun hte, review hkawng lang n tsa, dai majaw wa. Ndai kaw na nye du manang langai mi gaw, ngai mi jep taw nga ai. Masha ngai hpe jep taw nga, ma bung ning galaw gaw. မင်းဘာလူမျိုးလဲ။ ဗမာ။ ဟုတ်သလား။ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျမအဖေလည်း ဗမာပဲ။ ကျမအမေလည်း ဗမာပဲ။ Dai jang shi gaw labau hpe san taw nga, shi chye ai da, ndai gaw, ndai myi, ndai gaw, masha pru shang gawn hkang dap hpa n re anhte Myen mung na ni pyi, ndai hpe yu ai hte, hpa baw re ai, amyu re ai, galang ta chye garan ai ra yaw. Karai Kasang gaw dai hku she hpan da, anhte n mai masu ai. ကျမ ကချင်မဟုတ်ဘူး၊ ကချင်စကား နားမလည်ဘူး။ နားမလည်ဘူး။ နားမလည်ဘူး nga nga yaw, n nu si sai, ayi re ni, nga. N mai masu ai, i. N mai masu ai. Anhte gaw kalang lang dai hku byin chye ai. Ngai hpa baw tsun yu ta, dai ni anhte hpe i Karai Kasang lata la ai, anhte Wunpawng myu sha hpe i, anhte ji woi ji wa ni mana maka ngan rai na i, ap nawng na, du baw hte rai na, mana maka jam jau ja hkawng hpe anhte hpe i ganen wa ai. Makam ndai hpe anhte gaw hkang sin let sa wa na matu hkyak ai. Lai wa sai, 1913 November shata 10 ya jan hta galaw ai, Dawju Htawa npu kaw, nampan sun kaw, Dawda Daw Hkawng na anhte palin ntsa kaw jan hkrai ja gaw. Dai shaloi, Japan wunji wa tsun ai ga, hpa baw tsun ai ta? Japan hkinmang wa tsun ai ga, ga hkawm masum tsun ai. Dai ni shi ten law law nna ga hkawm masum tsun ai. Langai hpa baw tsun ai ta? Nanhte Jinghpaw ni, ndai zawn na, wu wu di di kahkyin nga ai hpe mu ai majaw, kabu ai da langai. Lahkawng hpa baw tsun ai ta? Nanhte a bu hpun sumraw ka manawt gaw mungkan hta laklai nga ai da, hkawng tsun ai. Masum, nanhte mungdan gade n na ai pyaw wa na re. Re ai shaloi wa ma de ni nga ai zawn, Japan mung kaw nga ai ni naw nga na re. Nanhte Jinghpaw ni, Japan mung kaw naw nga ma ni, Jinghpaw hku sha naw nga dingsa, Japan ni yu hkrum na re da yaw. Ndai ga shaga ai, tsawra hpunau ni. Jinghpaw hku sha naw nga ding yang gaw da, ga shaga ndai shaga. Nanhte Japan kaw nga ni grau chye na re, nanhte gaw mahkrum madup hkrai nga. Ngai Jinghpaw mung, Mungkawng na, nam masha Chyamut pyi naw gaw, chye na nga ngai. Shi a baw tsun mayu nga ai, ngai chye na ai. Ngai chye na ai. Dai re, dai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte gaw, anhte a ji wa ni a makam hkinhtawng hta dagraw na anhte kamsham wa ai, Karai Kasang hpe chye la ai, hkye hkrang la ni hpe anhte chye wa ai, wenyi ngu hpe anhte chye wa ai, ning ngai na anhte sa mat wa hta e, anhte hta e, ndai hpe, anhte amyu ngu hpe e, mungkan hta tinang a amyu hpe tinang hkang sing ra, Japan ni tinang amyu hpe tinang gade tsawra ai, gade tsawra ai, anhte chye na re. Ngai nta kaw nga yang ga hpa nsa TV hpaw yu. Ngai lang, live n re ai boxing ni sa wa. Dai boxing gaw hpa baw rai ta? Japan ni, Japan dang ai boxing sha madun ai. I, bawlung gara hku shu dat ai, kaning re ai, Japan ni nyam ai, dai sha madun ai. English ga, American ga, ladi galu lu ngan re ai ni, myi mut ai ni, gade shaga nga tim, nsen gaw Japan nsen shapraw ai, laika shapraw ai, Japan laika sha shapraw ai. Nsen gaw Japan laika, Japan nsen shapraw jang gaw, ndai ga si sha gaw English hku madun ya timung e, Japan mung kaw mung shan hpraw ni kaga ni magrai nga ai, dai ni mung chye na re wa, dai hku n galaw, dai hpa baw ta? Japan amyu hpe Japan ni tsawra ai. Hpunau Myen ni, Sikkim kaw e, kalang ta live bawlung htawng ai madun ai. အခုချိန်မှာ မြန်မာ့လက်ရွေးစင်ဘောလုံးအသင်းဟာ ထိုင်းနဲ့ကစားနေတုန်း 3 ဂိုး 1 ဂိုးနဲ့ ရှုံးနေအောင်တော့ စိတ်ဓာတ်ရေးရာမှာ အနိုင်ရရှိနေပါတယ်။ Dai gaw hpa baw rai ta? Tinang a amyu hpe tinang shagrau ai rai nga. Myen ni myit htum n mai, dai hku rai nga. Kaga ni myit htum na si yang si, Myen gaw myit htum n mai. Ndai hku, sa hpe mu ai hku re ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 24 kaji 24 hta, 4 kaji 24 hta e, hpa baw ta, shing rai sa wa yang, jarawt langai mi hta Yehowa shi hpe hkrum nna sat na matu maw da wu ai. Karai Kasang yaw, Mawshe hpe lata la sai. Mawshe hpe lata la na, shangun ai. Re ai shaloi e, Mawshe hpe bai n ra mat wa, hpa majaw n ra ta? Mawshe shi kasha hpe matu n gadoi ai ta? Yuda htunghking n galaw ai. Dai majaw Karai Kasang pawt na Mawshe hpe pyi sat na maw ai ta? Sat na maw ai ta? Koi, htunghking lam. Kasa Pawlu, hpa baw tsun ai ta? Kasa Pawlu mung, Kasa laika, Kasa laika hpe anhte kachyi mi anhte jawm yu ga. Kasa laika daw kaba 28 kaji 17 hta e, nye a amyu hpe mung, ji wa ni a htunghking hpe mung, n htan n shai nna, ngai hpa mung n galaw nngai. Kasa Pawlu, ji wa ni a htunghking hpe mung, anhte a amyu ntsa hta mung, amyu ni a lam hte seng ai mung, ngai n htan shai na, hpa mung n galaw yu ai. Kasa Pawlu ndai hku nga nga, sasana sara re, sasana ninghkring wa, ndai hku tsun nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte grai law ai. Dai ni KBC kaw e, ya ap dik, Jinghpaw mung Myitkyina kaw, mana maka mying kaba taw nga, KBC kawa la ni bawlung gawding tsup ai, anhte Facebook kaw mu n rai. N-gang hpa baw ning-gang, lungseng ning-gang, Jinghpaw mung, mawnawng kaw kaba ning-gang, Jinghpaw mung na yawng mau mahka ai ning-gang, masha ni na ning-gang gaw, rai n kai hte, ja hte gan tsup da, magri hte gan tsup da, laning mying gang chyang wa i, KBC la ni, hkam maja zen let ai kawa ngu ga baw rawng ai. Ya, kwata lum sai. Agyi agang kasup nga. Dai gaw e, ga san gai htai ni nga. Ga san, htaw, Chipwe zawn zawn re ai ni, mana maga tsan ai kaw na ni sa kasup ai. Hpa baw ta? Nanhte gara hku ya ndai kaw sa kasup na de seng na gaw, anhte gaw sum na de chye ai ta? Sum na de chye chyalu re. Rai timung e, ji woi ji wa ban prat kaw na anhte galaw sa wa ai bungli ndai hpe hkungga ai, shang lawm ra ai, lawm na, dai hku, sum ai kaw n ahkyak i, စိတ်ဓာတ်ရေးရာ အသာရရှိနေတယ် ngu, dai hte rai nga i, ning rai na galaw nga, ndai ni mahkra gaw, anhte a ji wa ni a dagraw la ai re. Tsawra nu wa ni, ngai langai mi nanhte hpe e, labau hta byin yu sai langai mi, kachyi mi tsun mayu ai. Myen mung kaw, Myen mung kaw, Kachinနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်, Kayin နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်, Lisu နှစ်, Zomi နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်, Karen နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်, yawng mi gaw, amyu hta hkan na, nawku hpung hpe gaw de da ai. လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရ ngu, amyu hte hkan na gaw de da ai. Dai hpe i, MBC kaw na, ndai hku, gale galau galaw ai ni, Kachin နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ် ngu hpe shamat mayu nna, Kachin ပြည်နယ် နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ် ngu ai galaw na matu, mana maka shakut mat wa sai. Dai gaw, Kachin ပြည်နယ် ngu mung mat wa na, Kachin ngu mung mat wa na, rai nga. Kachin ပြည်နယ် shawng hpang wa, Kachin ပြည်နယ် နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ် hku na sa wa. Yaw, dai hpe e, ya nang kaw, anyoi, hawng nyoi nga ai. Anyoi a kawa, hkra kawa hawng hawng, Lashu hpung up a, anhte matsing ra. Lasha hpung wa EC kaw e, ningtaw ningbaw re ten hta e. Dai hpe e, MDC na ni, ningbaw ningla ni, ya neng tsun, ya neng tsun, ya neng tsun, nau tsun gade hparan jin wa na, hkra kaba, Lasha hpung uba, MDC ningtaw ningbaw re hta, saboi lahtum ai re. Pung lahtum na, nau da hka pyaw e, da be ya me nga ku na hkring ai re. Dai hpang e, 1996 ning hta kalang mi, anhte KBC gaw, MBC kaw na pru na matu kadang lajang sai. Rai timung, dai hpe shanhte zen nna, dum nna, agenda dai hpe kalang ta se se makoi kau na anhte tsim nga ai re. Ya Doctor Yang Hku Pau, de shawng na Doctor Zaw Win, ndai lakhtak hta, KBC a, anhte a ji wa ni a sa wa ai lam hpe e, shanhte grai hkungga la ra na, dai ni she, KBC hte MBC kalang bai manam ga matut nga wa ai. Anhte ban hta byin ai. Anhte nan lawm nga hta ting yang byin taw nga ai lam yan re. Dai majaw anhte gaw Myen mung a manghkang mung hpa baw re, democracy n re ai. Amyu manghkang she re ai Myen mung gaw. N re ai gaw democracy. Ethnic group. Ndai amyu sha manghkang she re, Myen mung. Dai ni anhte a ji woi ji wa ni makam hta, ndai manghkang n mai shang ai. Anhte grai hkungga lara ra, hkang zing ra lam ni nga ai hku re. Dai majaw gaw, myit anhte hpung wa akyu hpyi gaw, anhte Wunpawng mungdan lawan dik ai hku galu na, ndai gaw ahkyak dik ai. Hpa majaw, Wunpawng mungdan krin ma sai, ma sai, ja ma wa sai, tatu ni ma wa sai, lungseng, mana maka shalau mat ai majaw gaw, anhte a Jinghpaw mungdan gaw tsinyam mana maka law wa ai, tsinyam grai law wa ai. Anhte makam hta mung, ndai mungkan gaw shingra hten mat jang, n hting n htang byin mat wa ai hte maren, makam masham hta mung, htunghking ji wa ni a makam hku sa ai n re gaw, lam dam wa chye ai. Rai timung, nkau mi gaw htunghking hpe chyu manat nna, Karai Kasang a makam masham n lawm ai htunghking mung chye si sha re ai, asak n hkrung lu ai, asak n hkrung lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng mungdan hte anhte a ginra ni hkan e, Wunpawng htunghking hpe nawku hpung hku she sa wa sai. Num hpyi ai grai pyaw mat sai. Dinghku de ai grai hkrak mat wa sai. Jawm de ya de sa mat wa sai. Ngai mung, kawa tai na mung, dawdap salang tai na mung, grai hparat yu sai. Anhte a Japan gumhpraw hkung wa yang, mun mali manga hte shangut sai. Hpa majaw, dinghku de ya na she, hpang e shan hkawng galu kaba wa jang, yawng hpe shan hkawng bai mat pawng ba ai. Dai re sa, ya ndai gaw anhte a ji wa ni a makam re. Ji wa ni a makam re. Dai majaw gaw, amyu langai mi nga nga jang gaw, mungdan ra ai. Amyu ga nga, mungdan ra ai. Dai ni anhte a matu, dai ni anhte hpe sasana hkum shatai sai, Karai Kasang gaw. Langai Karai sasana hkum shatai sai. Ndai sasana wa anhte n mai galaw nga ai. N mai galaw ai. Myen mungdan gaw anhte shamu n mai. Yawng jit da ai. Lagaw kaw majit ga, lata kaw majit ga, n-gup hpe n pat da ya ai. Myi hpe n pat da ya ai, n mai galaw ai. Ndai kaw na lawt jang she anhte gaw sasana hkum tai na re ai. N byin ai. Ya ndai lang majan gaw anhte a matu sasana hkum kaba re ai. Ya hte na, hpung wa mung, anhte hpung wa mung tsun sai. Grai law ai, grai law ai, Pudau gaw, Hkra Ram Mai ngu hpe mana maka adup kayat zingri na nawku jawng shawng kaw jit da ai. Hpung masha ni hpe nta gaw kadai n nga shawng nawku jawng kaw sharawng da ai. Hkra Ram Mai tsap n mai mat sai. Yawng hkum ting sai hkrai anu kayat hpung upa hpe. Dai shana hpa baw byin ai ta? Hpyen la ni zawng nga ai ni, bum makau kaw e wudang mu ai. Anhte masha ni n mu, masha ni she mu ai. Hpyen du wa hpe shaga la ai. Hpyen du wa hpe shaga la na, hpyen du wa hpe madun ai. Hpyen du wa mung mau ai. Hpang jahpawt kalang ta hpung Hkra Ram Mai hpe raw sai. Tawngban sai. Tawngban ya anhte shinggyim masha ni chyawm gaw, shanhte laknak lang nga re nga yang, e, katsa mashi ba bu gaw ngu ra le i? A maya bu n mai nga gaw, e, ya ba de i, ya ba de, ngu le anhte gaw, Hkra Ram Mai, pu hta u, dan nga nhka ga kaw na, Myitkyina de yu wa na n mai byin ai. Taimu kaw sa ai. Taimu kaw mai sawn sawn nga, u de n mai. Kade lang dinghtan, tsawm mari, tsawm mara, KBC rung dung na, mahkra record galaw da ai. Kade zingri gaw, Taimu hpa baw tsun ai ta? ခင်ဗျားတို့ရဲ့ သိန်းအိုးဆရာကို ကျွန်တော်တို့ လက်ဖျားနဲ့တောင် မထိပါဘူးတာ။ လက်ဖျားနဲ့တော့ မထိဘူး၊ စနက်တွေ ခက်ခက်အတွက် ကိုယ်တော်က အာ ကြည့်ရက dai hpe e, kalang ta ginhtim kau ai, kachyi pyi n tsun brawng na hku, rai timung, kata kaw rawng nga ni gaw, htaw shanhte shada tsun ai, na taw nga ai gaw, na taw nga ai gaw, ning re ai ni mahkra gaw, dai ni anhte gaw, sasana hkum ni re wa ai hpe dum ra ai. Dai gaw, ji woi ji wa ni a makam hte anhte matut na sa yang, dai ni anhte byin na re. Anhte ndai hku dumbri dumbra ai myit nkau mi hta e, dai gaw, shi na hte shi anhte sa wa ra lam ni yawng nga ai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, tsawra ai hpunau ni, dai ni, anhte hpe e Karai Kasang gaw Wunpawng amyu sha hku hpan da ai, masha ni hpe tsawra ra ai, masha ni hpe n ju n dawng ai myit hte tinang amyu hpe gaw kap ai gaw n mai, dai Karai Kasang n ra ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte amyu sha ni rawt malan sanat lang ai ni, hpyen la kaning ngan re ai wa rai tim, lu hkra asak hkye na shi tan shanhte ta kaw du yang, tsi tsi ai. Hkrap hkra hkra myit malai, hkrap hkra hkra myit malai hpyen la ni. Hpyen la 40 jan tsi tsi na shamai da, Laiza gaw rim la lu ai hpyen la ni, Myen hpyen la ni hpe. Mana maka, mu mu mai mai jaw sha ai. Hpyen la prat hta lasi lamun kara galu kara ni yawng shatsawm, mu mu mai mai jaw sha tsi tsi, shanhte hpe mungga tsun dan, nta n kam wa mai. Wa mi ni sa loi lai, Orai kaw e, hpa baw e, laja yang gaw, jaw sai gaw, ya marai 40 yawng grai hkam maja sai, ya nanhte bai wa wa mu, လက်မခံနိုင်ဘူး da. Kai, လက်မခံဘူး, n hkap la ai. Re ai majaw gaw, shanglawt ni gaw, nkau mi gaw, dai hku yang, nanhte hpe n hkap la sai, kaning chye na nanhte? Nkau mi gaw n wa sai, nga ai ni nga, wa na, lam shabrai, atsawm jaw na, htaw kaga hku makoi magap na ya yawng, wa nga na chye jang bai magra na, bang kau na ya, htawng rawng nga ai manam ga law ai, grai law ai. Ndai gaw hpa baw, anhte a sasana hkum a majaw re, ndai hpe anhte hkang zing ra ai, ndai hpe anhte ginen ra ai. Dai rai yang e, tsawra ai nu wa ni, anhte gaw, na jang gaw, Japan mung kaw nga na jang gaw, anhte n chye wa ai, malap wa ai, gep byin wa ai lam ni nga. Dai re ai majaw gaw, Chyum laika hta hpaw da, moi chyaloi ndai na hpe dum mu, chyaloi nhtoi na hpe dum mu. Ja dai ni nkau mi manau hpe amyu shagu nga. Anhte a ji woi ji wa ni a makam hkinhtawng gaw, ga shadawn, 1970 ning, December shata 27 ya shani, Sara kaba Awng La hpe ji woi ji wa ni kalang bai sasana hkinhtawng galai ya re. Manmaw gaw, 1970 ning hta re. Dai shaloi i, hpa baw Jinghpaw a, san Jinghpaw a kumla kaw na, hpa baw hpe la nga ta? Manau nau ai shaloi lang ai gup du ru, Sara kaba Awng La baw kaw dagraw ya nna, ga shaka la ai re. Gup du ru dagraw ai re. Gup du ru dagraw ai. Dai majaw lai wa sai, anhte Hpakan na manau kaw i hpa baw re ta? Nnan hpang ai shaloi i, hpung hpra ni akyu hpyi na gup du ru ap ya ai. Hpang jahtum manau ngut nna, manau nau dim ngut nna i, anhte a mandat kaba de shang wa ai. Ningbaw wa hte, KBC ningbaw, Sara kaba Hkang Da Tu Lum hte ngai maga mi lahkawng tsap nna, gup du ru hpe hkap la ai re, bai zing da ai re. Ndai gaw ji woi ni a makam re. Hkra hku na nat sa rai na, Sara kaba Awng La hpe hkalup makam hkinhtawng galai ya ai, tsun ai, ginlen ai shaloi, Sara kaba anhte a gammaw, gup du ru hte, Sara kaba Zau Tu gup du re hte, galaw mat wa ai gaw, anhte sasana sara kaba, maigan sasana sara kaba ni, anhte myu sha ni a ahkyak manu dan ai gaw ndai re, kahkyin na ndai re, ndai kaw nga na, ndai hpe la na galaw wa re. Ndai gaw anhte sasana hkinghtawn re, ndai gaw anhte a akyu woi ni a hkinghtawn re. Dai hpe anhte gaw matut na hkang sin let sa maw na lam nga ai. Hebre 13:7, Karai Kasang a mungga hpe tsun dan ai nanhte a lam woi ningshawng ni hpe dum nga mu. Shanhte prat lai hkra sai galai, prat lai wa sai lailen ningli ni hpe myit sumru nga mu. Shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra shakut mu. Anhte gaw shanhte hta grau hkra mungkan a prat madang dep ai lam amyu shagu gaw hkang zing let, anhte sa wa ra re. Ndai gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam re. Anhte sasana hkum ndai ningja rawng na matu hkyak ai. Anhte sasana hkum ndai hpe ningja rawng na matu gaw, anhte ji woi ni a tsun dat ai ga, tsun dat ai shaman ga, lailen ni hte anhte sa ai rai yang, dai ni anhte gaw teng sha, Myen mungdan kata kaw mungkan hta lata la ai amyu ngu ai hpe e, ji woi ni a magam de sha anhte gaw shadan shadawng, jahtan jahkung shadawng lu ai, awng padang ningnaw lu na re, ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte mahkra gaw, anhte ji woi ji wa Karai Kasang jaw da ai hpe e, ndai makam hkinghtaw hta dagraw nna, matut na anhte sa wa ga. Anhte amyu sha, anhte mungdan, anhte awng dawm gaw ahkyak ai. Ndai n lu yang, anhte sasana n byin ai. Dai ni Jinghpaw mungdan hta ngai galoi mung tsun ai, nye myit hta manam ga hkam sha ai majaw tsun nga ai. Hpyen dap du shara kaw, kaw ngu de sai, hpunggi dung sai, Myen n nga ra ai. Ning rai ma wa nga ai le, Jinghpaw mungdan. Yu sana wa, mana maga kaja ai lamu mungdan, wora, Danai maga de, eka 200,000 madu kau sai, 300,000 jan madu kau sai. Htaw, Putau ga, mana maga tatu hkrai nga ai de, ya lung seng mana maga, mawning ngai lu nga ten hta, lauban manang, lauban, anhte se sa lauban ni, sa yu ma ai. Lung seng mana maga nga. Tisa wa madu mat wa nga sai le. Kai, eka gade gade ngu ai. Myen mungdan gaw e, ya ndai ni, 14 mana maga tsawm ai. Jinghpaw mungdan na, Myen mungdan ting hta na, dusat hkum dik htum ai gaw hpa baw rai ta? Pindawng chyu weng re, yawng krin sai. Miwa company ni a rubber farm kaba rai mat sai, eka mun rai mat sai. Kaning hti na, ndai wa anhte myit galu kaba hte dung nga ai gaw Karai Kasang ra na i? Anhte ahkaw ahkang n lu yang gara hku galaw na? Anhte n mai shamu daw nga ai. Anhte n mai shamu daw nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw magam bungli hpe galaw wa hta, Karai Kasang a shangun ai bungli re ngu hku na, rawt malan magam bungli hpe mung galaw ai amyu sha lam, dai ni anhte KBC hpe mung yawng e ade na, ndai baw kre na wa hpe jawm gade ai zawn, hkam sha nga, katut sha nga, ning re kaw na, da ging da lang, anhte mahkra n-gun ni hpe e, lang hte lang bai kahkyin nna anhte sa wa ra ai. Dai ni du hkra, anhte hpyen yen tsin-yam mung, anhte yawng a myit jawm kahkyin, dai ni rawt malan, ndai myit jawm kahkyin re ai majaw, ndaram madang du ai. Matut na, anhte a sasana gaw, KBC a ga baw ngai galoi mung tsun nga ai. Mungkan hpe sasana galaw let daw jau ai KBC, sasana galaw ra daw jau ai. Ning re hta anhte gaw, ji woi ni a makam hte matut na anhte sa wa lu hkra jawm shakut ga, ngu na, dai ni kadun ai hku n ram mi n-gun jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju hpring nga u ga. Chyeju kaba sai, anhte hpe ji wa ni a makam nga mungga hte anhte hpe mungga jaw ya ai, sara hpe chyeju kaba sai.